Shalom. Selamat siang, selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Oras. Kami Tuhan menasal guna para lalunami do ang pandita. Allah katorehami do. Tapi ya si tio kamang do tamak kainang. Mangulum mai ta stok itu luar las di sini ai ta minum si tio. Soalnya pada ana siapa nenek tu. Dewa Jehovah amang kami na usoba kami mari dehite Tuhan Yesus Kristus seperti tersupo kami. Mau lihat teman Tuhan di pasar ruang kami terdobamu di bahasa berinon. Di siaga makilala kami Tuhan disudi tinggal di bahasa doa roham. Nah tokom doa oleh Tuhan para mudu-mudu perdana di mulut kami. Mudu kami oleh Tuhan di bagasan hai bason di bagasan satu bagasan satu bagasan berinon. Tuhan kami nawarak sunagijang akasong na ibuto ali Tuhan na magbukiro kami ali Tuhan tong-tongan ni bagason alaw Tuhan ima ali Tuhan na idulo tumulo di apho inanamin ang ilong kami ima mapumuro ali Tuhan siya tong-tongan namin Tuhan namin nawarso na gidyak sa mga kami sa luhod na akalit tinggal luhod na Tuhan posro namin ali Tuhan hototong na mga puli kami hototok ali Tuhan na mga pos ni roha ni kami Hapin Tuhan no perintah kami di nalaho pasayot ari-ari ni inanamion posrohan nami hototong naman ni roy kami hototong perguihok kami sa luhod na ali Tuhan dibata ama namin abrang sunagijang Tuhan namin abrang sunagijang siya na mamuka sa ito na mangudung ali Tuhan ulon nami di basa berinon posro marwa nami hototong Tuhan na mga niroy kami hototong na mga daradir kami buhay Tuhan sudi berdalan ulon nami di basa berinon di bagasan asidot tol nuruham Tuhan kami nabrak sudah gijang melatungkan dosa kami ada Tuhan juga saborinon posrohan kami di mulut sisa dosa kami dobudangi asa utama kami abah orang di pas-pasun jalan Tuhan tanyang kami ono sobo kami terus kamu mari dei Tuhan Yesus Kristus seperti tersobo kami mau lihat mulut Tuhan amin tahun dah sina 22 tahun ketinya dukta tanpa tupa bayon tang napa tinggal tangan kita maradopun raja maradopun nata tonggo dungobi maradopun Tuhan tapat nenggal basai ang dia tuma di pudian ni na tua tahun beliau dihita dungobi mahasa daun ni roha panggabia parkorasan dapat nata dului jupa nata talahi sohoni mahata pardulo siak kita bonani hasuhuto tu si Tuhan natorok amang parmusik nami nung alisok kami peparan yopung kami opusor barita rap dohok boru nami lau mengatasi na tuan nami on naung sorumah tuan adong do hata batak ni nama do siatur mula-mula siatur mula topa ada orang suruh kita kami kota nami adu hodamang mado tu amat taraga si Tuhan matorok Jadi kita harus berjuru lagi. Kabe madalah horas ngaji dulu hokotus Tuhan matorok asadapot na hulu yang hidupan na hudalah kami al satu miak Koparan hidup mau putar barita madalo pasu-pasu ni Tuhan. Baik madu adu madu tua mata nama tua rebata. Mau lihat memang parmusik kami. Tangi matutu oputa nama tua rebata di sahab koma pasu-pasu ni. Di budian ni na tua namion. Lungo bimatu koparan ni dainang nang sor madron. Alane nang marek bas mahame manang manotor mangodas sina tua namyo pamadio do di hami kodang mula-mula Koyo Panginoon nami marmula matutu panggabean marmula mapathorasan di paparan di daw pong putar barita lumabi ma di paparan di daw po inamuda nami o pong simoni
Asa masoba hami tua mata negata, pamali hami kotak sopa. Pungisi murni, bangga damang mak kodang liadi. Atar lobi tu paparan ya pungisi murni asa dohono kumasongon hatani upama asa sitorok marakana rumum doho bulunga torok pari paparan ya putar warita somani manang koruna atau paru musik kami demi atau langsung bahasa hatami tu pargelegon nami saudara Hamado pada Hamado saudara Hamado mak halo sama
kami mawadasi na tua nami on na saur matua on tangi matutu oputa na matua de bata dele oma somona sinakap ni roha nami diha sadau ni roha doho diuduk ni roha asadapot ni tua sahat ni solu sahat matu batean lunga sahat para ni dopung mangaliat mahodasi dainangon saluhurna tua karina nengro pinopar yo kusar baretai manang di huta nang di tanah perserahan sahat mahami saluna horas dalagabean alanya mang parusing kami main damang madihami hasahatan las padung damang masih tio-tio. Di masa roha tujuh yang mata di batang dia mudah-mudahan dia sudon nahu persangat kami jalan nahu hormat kami oparani opusaur barita kami bang dison oparani opumu siang gian lima oparani opurajasina di pertuani na dua-dua sadaro akamang inang tangyang ta tijulu ni bata sisa datang yang sisa da pangilo do yata anggit ma di jalo tuhatta na dua-dua tahun gabi pasilohot di nganan nok pinarari ni bata ima sulku asolana sering ni nang dihamuna saluna oparani opusor balita Kaya gigali. lungo bima di oparani renangon oparani opumurni saluna anak bor hela parumay pahopu nang nono di pasat di batang mari hamuna tokati kirinang ro di puri ni na dotong di ragam ni pasu-pasuna to hamuna marhite-hite di hagabeon di hasangapan di hamaraon di habisuhon nang di habistarapi tangang namyang kim oparan opung ang giyak ma di masa dewata di hamuna akaret darat na pinilaw ni panolong yung dewata di hamuna sakaret na burjumay solebori na tutuana akadolma sitirung may tokatikil na ito mulalong hamulobi na sotubuan anak sa initong dewata ma akarat na burju tutong atang mulo tokatikil na ito molo arong do peri hamuna nasudu bor sai masa de batama ya hamu kabor nauli to kadike na kan sumber hasutan sai masa de batama akar kagabi to hamuna to kadike na dia ke sekolah di perbisuki de batama dia kan mangulu karejo di masa de batama ditikina kanauli dari kan imatang yang nami di hamuna paparan pusar barita to kadikina nengro martab damai semunadian masih batu semudalan ima di panggabian di perhorasan nang sepasato ni amat tani bata to atong sumhatan ni di sidotuma sidoro nami tutong-tutong hamuna saluna asa tuh dingin di bonda ni haus margalaga asa piring mata di maringin horas to di matu di pasahat di batama di hamok kanipi nauli leleng mahu mangolu sahat mahu tukang kurasan sahat matu panggabian sahat mahu tukang dinginan iya matutu si raja ni ulo bulot asa dorhaluk pamatang kortu mugulot pu ador hati di toku tu mugul pitau ni ulotong
Dinamita-minta mo rin pas-pas may-ima di tuwa ro kasliroan ay sendolo di bata. Martagda mas munadian. Marsimaturo sa mandalan. Makira masendado mau majosan sa mono. Di pasaudara ro di bersama taro. Tupahan do puta di bata duha muna. Mapari do pusar bari do takatikin ro. Mamang mahusor madua. Pairing-iring anak padogo do kebaupu. Sang mahutak kasmarini. Sahat atong ala di bata muda di dusun. Mau nginamora. Asa hubang iluhami tunasida asa marotor hami lau mau dasna dudoto amang padenami Kami memang kami. parindana susuk pala panadawo na sino manokon dia lapa potari siatur mula siatur mula diluhung nangolu ni zonma debatado na manopa hami ni sayang di sorpu parang ni daupung na marang-marang di mangiro tu debata marhida-hida nami di sadarion now maru marang matua dolo mana tua nami di so amang hora maksiraja ide siraja dapati hora dengan nami amang lau mangiro pangiron nami di zolo debata asari pasahan debata di hami lumami mani bona dia sutot tok katikin ro dia gabeon dia sangapan dia bisuhon nang dia pestaran asa marmula di hami nauli marmula di adengkan baik damang mari hami wadang mula laos pada mula matu kodak soba asa soba hami opun tadi batasi lot tuai to katikin ro laho mani ko biam sona baik damang mau lihat mamang nama nami nungari oleh ho pangiron nami ima de godang mula marmula matutuna uli marmula ni naingat tu panda puta de batas silo tu jalan nungalas ni pe utamang tu godak soma nungmo so pahami puta de batas silo tu am giat ma tutikilan ngari pasahat akala pinikiran ne rohami rosak ne rohanami atau mamang asa siraja idat de mati siraja dapati napajung-jung di pinggan di hosnyari di pasahat to na rohami Horas mami na maramang ito katikilan ro atau mamang asa tu lihat perhorasan lihat penggabian yami padang ma godam lihat di
godang lihat na hu pangiluhami itu dang takas medutu asal lihat mapaharasan lihat mapanggabiya tupahan nyo puta de batas silot tuay dihami peparan ni upura de sangang lumobi mani bona ni hasutan peparan ni opus barita tudik kinanengro atau memang asa masih sisu kami lot di nomor soba kami baik mari kami godang soba langsung si kami masih sisu acara kami di Makassar Penginon main tuata di Batama na mangaramoti kita sarung kaboti kami mangi Tuhan bisa subutur peparan yang putar besar wanita ang ginawujo ang ginalagu yang gina sangat marsobat wahana manang nawahad yang di rorohan pasal seri-seri nami alena sama dia biar natonan ide inamong tuya nakon na marahman dan alena di gudang na dia akan alena tidak itu las maro hamuna dan di sabi-sabi nami asal hobi kita tanya muna tuak karena nengro ibaso yang nakon di bahan tuan ibas na tinggal di huta dapat ada karejo na sama tak karejo pada tangan mi imam ismail nami awang nama lo nami Kami
marulupulok ng todina. Hubere kami, jala huparohokan. Roho, lao, marmeme anggim. Marhite-hite, ringgit, si Dios suami. Kami be, oparani, opungmu, ima pinoparni, opor sa singay. Mangiyo tujurun de bata. Tangyang domang si Peron nami tujurun ya mata de bata. Asa pirma haratok pining tonggi panganutub asim panganusir. Tudik kinaneng ro di tangyang tuhata magkasulina ta pangiloy. Liling mahumamulu. Horas na di na pasogit. Horas ng na di pangaratuhan. Atong asa sumunhan tayo pa sumasilaw namin asa hudur manapago di topi di tapian di nang roho agama puparil pusar barita do di hamuna borni puparil pusar barita tusiya mo mga laka sa itusima dapat terpasulian imatang yang nanya karena bolong na kaya sa barita tujuan di bata datang yang tuhat kami tokat ikan roda mangga kaya noel pemang pada nami Dewi. semua ini be pita-pita nami itu damang las maruham di hasil wali jol mana tahu mau di jol mau tu di sana waru laho mabain ulau si semono akan uli naringkan damang ka noel pe asa saat di solo saat madu batian nunga sikop di acara kami bekas sararion leling mahita mangolu saur masaha tubang gabi nunga sa tinawang may tiyo binay tubang nuhatan kahit damang marihami ko daw si tiyo baru muda ma tugod na kasatan Janggi, masalah batu lamang, siapa mau korama. Takas sonong binigyan mo na, dihamin na sa pagdungdungan mo ay, dinaw kinorang mo na nagkawin. Diwita o parang yung puntay na marang-marang din. Nungay itim bihamin iso, kamang suhok namin. Kala takas sonong biniring mo, nungay dupang dihamin ay doras ko ay law, dus merokas may nasaw. Malutuksa silot pagkaro, pagbuha silot powi. Malutuksa pihang madukok kata. Sumido kami na sa pagdungdungan. Lagabi pa sa tunawin. Tunga mo nga po na niya sutong namin. Asal mo ay piyawak sunod namin. Asal magkatama yung tamang. Asal gukod din na si Paymaw, jong-jong do sila nisan. Di gukod do jong-jong mo, nung mahoro kami naman na sa pagdungdungan iso. At to, lihatangin na linggan. Sinigang ni Tinggal si Baran Tupang Niroha. Siya luha-luha ng tutuhat na parang nagpasay. Takas ma, ibabuwa, ora niya sunod siya. Asa takas ma, amang rasa niya haruli. Inong matwalolo marang marujung mangolo ni nyata o pungisi murni. Diari-ari nong salpui. O madikine siya dos ni rohata. Nalaw batubata. Ayat na hapar di hapata kontay makki marhite na mangodasi at sara di hita na maramarangi. Asabo di tanyang uhami mo na niya sumuto. Lumoy yung para niyo pusi murni. Na ibas na libuta, ibas na libaharatuan. Tuwananak na sa tuwananak, tuwaboro na sa tuwaboro. Iaran namang nawawa namang ahaluli nami. Inong matululong ma, jalalas, paturota mga na, marmatanyari tuwani, ano na sugot. No pasatota ada hukar yawatakon pasti kota tingaran pareanan pasatok kinai imahata nama kahari nami gabe majalah horas sama suhuk nami ungatuk takas itu buluk mahabe tujuh dan 22 tahun nakahuluyo yari nak salpui jala dilusmita hitak di bagas parnom matutu patu pauta acara pangokasio tunda 22 tahun jala tuari marsu mahabe tutu Baywag tamang maralaman. Sinarhulot tayo ito nga nialaman di aktaran na bilang. Ito nga nialaman ng harapang na marjuali. Laos patuhaw ta mga pitutu.
Mara nago o parto ka ada abata hotel. Amang sulit na adorak sa pasahatan. Pasu-pasu na ulit ang iyang Panginoon sa kami tutuhat na pagdigaglasay. Doon namin pagtulog siya kami na sa paralongjongan may miso. Ihamo sa luhut na. Nasada hasuton. Lumogi ma. Di pinoparinyo na tuwag-tuwag ta na tahawag nyo. Moro siya nur. Moro siya pasu-pasu. Nausaha di saro na tuwag-tuwag. At dorang tinuluna. Dan benyan apala siya kuda bilang. Takpola si tugar-tugar bilang. Alay manang nabuhami. Dan arong. Nasikop. Say naman nahurang ko. Irohanin. Kita jorma. Pasu-pasu. Nasiya tuwatay. Mula siya umur mga marumur na tuwa-tuwa. Walu tuwa tao. Di partikiyas sa unari. Nga tunamawal din. Tupak kita umur na sumani. Di hagabi yun. Pumerik kami lo. Riting ko hang. Jojor. Imay anak kon mi na tuwa-tuwa. Dangarong nabuha. Sikok dohang sa luhut na. Riris maranak. Riris marbo. Matutup. Mutisahari ra. Ngawalo ra. Manang nang marmini manang marnolo. Nahirabuhi ra. Isalo na tuwa-tuwa. Jadi lang atong dangarong bisa gudula. Sihor sohorota. Alay manang nabuhami. Dangarong na sa kopso na hurkulote. Tutok po marnahura. Apala lumoy man na tuwa-tuwa. Tamo tutak kasdo. Nakpirang ng ulan. Sa igabiro sa yuryo. Gabi na siya na. Nakkaya solisuanan na. Marahasi doon na ulan yung terus. Jadi mari kita ini. Tak tarabahin. Soalong dibaga sa rohatan. Di rohatan dan nang pala sumunong nang pala sumunong. Alay lang ibiat yak ka na. Lang ibiat ka ito akyat ka. Hela parumain. Nung gabi iboroa. Di buhul Tuhan. Iman na luminggan. Jangan tahu tu, mulut apa rupi umur ini nak berjuang, tak tahu tu sumber dia nana engro. Atau tiba ke sakap posiam dan tuku magita, lumobi hamwate. Totu, nau pinasahat ni Tuhan tanway, nau dibuli Tuhan tak umur tu yang nyon ang iboro ba ima na lumenggan natin. Nakala hobi, morosona ho tidak kodo. Au masuk tolanyon, semulai dia. Tak kaya hiwa tarong nahurang horak kebunjuot dulu gaya non inangot tuak kasikulang sawonido nang dili na marmat na mardomat tuwa ti so na sumalarong gufeya diulon bro manilitak na marang-marang diyo alay sa luhut na siya nahurok punoteng ba imana rumenggan tatalo may pasra na hita may narimay tapasahat matutuhat tayo asa di kalau tuhat tayo mana nagabilo panian do percapar di harajau tak pengaruh tuai di dua kaya deh. Soalnya orang nabi nuai pe disakap nahuli disakap nalingga di nau takas nak kimar buah-buah hamuna. Bona di hasuhudo tuari marsugut bailot tama mertumanya laman jala patarwat tame mana tungan peredina persakut tinani patu bauta tuadat habatahuni hatama napatiur wasalu nasinakaman rohata tiun maulaw tamar sugut dawa ka balik-kali jorok makasih paniroy dami na sumurun ma miyan dito nga dongan ni parfungat tamar sugut ima dinalaw pasikopon ari-ari ni na tuwa-tuwa tok kita asa hopar tu pangalahunain adorang tibulu nate ima kono nami tuhamu maulo tunjep pekpe mamakitik kita ma arung dobitik kinuse nalaw tepan nami akahata daw kita tamelingat tuari marsugut Patu na pinagulong mo na otek, malutungarok sa mga nilok nila tuwe-tuwe, nasa tubuan anak may, maluarong nasa tubuan poro may atong. Diyak ka na, ralam diyak ka pasu-pasui, na pinitanyo rohang mo ipasahatuat ka may gamu, paglating kinanay nga rohan. Atong, nuay kaya sa husor-surihan, malukatan yung pasa, asabitang nga narugiris tuwa po man sumarok kilolok, ipurbatua. Ditabanin ako sa tuwa mo na sa luhut, pinokparin na tuwe-tuwa. Dilihat Tuhan matong dihamu anak rilis baru toro sahat yatong dongamu tuna sa rumah Tuhan. Matutu asa lomak masih dijuang lomak suara binawa. Horas mau salub na tinggal di hutan na sa sultan. Horas ma
nang narigano pangarapot. Doa yang no pensiko bihami. Ala takas suwet kami. Aro tipatupahamu. Ini mamang bangin ang ora ko ha maksud nami. Bitaw nami mang. Ay marmula rin na daw ni marmula na rin ka. Asa tung marmula daw ni marmula na rin ka dihami sa luhut na lumogi marianak ko ninyo. Di mana dua-dua na aru bihami yung main. Bay mariami utang mula-mula. Laos paru muma duwot dak sopa-sopa. Mamang naman marmula gabi marmula horas na itutuyan sa lumod bimari pinoparina dua-dua na kayang ihamyong main asal main pe asal lihat panggabian lihat perhorasan dan alas isang mahami malabi-nabi niyong nang kinamyon baik mamang dihami utang liati lalos paru mo main tuwag dak sabi-sabi. sabi-sabi kami ang ginamyaw. Tuksabi matuhatta pernegabasay, pasahatos sa luna, agariya pasu-pasu, nahubar tula pinitang rohani, aka hasuturon, manang akayanak ko namin, huwag katik pinanay roh. Imbaw lihat mamang, para kasi namin, wai pilangang, sugot namin, bahang. Jadi melihat